Salvete sodales, mihi nomen es Daniel, et auscultatis Latinitium. Hodie vobis recitabo epistulam Plini, et si vultis ipsa verba scripta videre, potestis adire latinitium.com. Sed ad rem nunc. Gaius Plinius, minicio fundano suo, salutem. Mirumst, quam singulis diebus in urbe, ratio aut constet, aut constare videatur. Pluribusque junctisque non constet. Nam, si quem interroges, hodie quid egisti? Respondiat, officio togae virilis interfui, sponsalia aut nuptias frequentavi, ille mead signandum testamentum, ille in advocationem, ille in consilium rogavit. Haeque quodie feceris, necessaria, eadem si cotidie fecisse te reputes, inania videntur. Multo magis cum se ecesseris. Tunc enim subit recordatio. Quod dies quam frigidis rebus absumpsi? Quod evenit mihi, postquam in Laurentino meo, aut lego aliquid, aut scribo, aut etiam corpori vaco, cuius fulturis animus sustinetur. Nihil audio, quod audisse, nihil dico, quod dixisse painitiat. Nemo apud me quemquam sinistris sermonibus carpit. Neminem ipse reprehendo, nisi tamen me, cum parum commode scribo. Nulla spe, nullo timore sollicitor. Nullis rumoribus inquietor. Mecum tantum et cum libellis loquor. O rectam sinque ramque vitam, o dulce otium, honestumque, ac paen omni negotio pulcrius. O mare, o litus, verum secretumque museion. Quam multa invenitis, quam multa dictatis. Proinde tu quoque strepitum istum, ina nemque discursum, et multum ineptos labores, ut primum fuerit occasio, relinque, teque studiis, vel otio, trade. Satius est enim, ut Atilius noster, eruditissime simul et facetissime dixit. Otiosum esse, quam nihil agere. Vale. Agis brevis et tamen jucunda epistula, de qua licet multum cogitare. Est epistula nona, quam desumpsi ex libro primo, epistularum Plini. Si vultis plura huius generis audire, potestis adire latinitium.com. Tantumst. Bene valete.